Merhaba. Arkadaşlar şimdi bir olay daha oldu. Bir kasaba varmış. Sıradan bir yer gibi görünüyor. Fakat şu- fakat o kasaba bir zamanlar korku ve gizemli. Eee, Şu mikrofonu şöyle koyarsam daha iyi anlayacaksınız da. Hı. Korku ve gizemle anlamaya başlamış. Yıllar önce kasabanın dışında büyük bir malikane varmış. Herkesin bildiği ve uğramaktan korktuğu bir yer. Malikane'nin terk edildiğinden beri yıllar boyunca kimse oraya adım bile atmamış. Ama bir gün kasabaya bir yabancı geldi. Adı Kerem'di. Kerem bir araştırmacıydı ve kaybolan bir adamı bulmak için kasabaya gelmiş. Adam kasabanın eski malikanesine yakınlarından kaybolmuştu. Kerem kasabaya geldiğinde Akman'a mesafeli yaklaşmıştı. Kimse ona fazla bilgi vermek istemiyor. Kasabanın yaşlı kadın Zeynep Nine ona bu adamın en son malikanede ziyaret ettiğini ve oradan bir daha geri dönmediğini söyledi. Zeynep Nine Kerem'e şöyle dedi. O malikanenin duvarları içinde sırları yatar, kimse oraya gitmemeli. Kerem, Zeynep Nine'nin uyarılarını görmezden gelerek malikanenin araştırma yapmaya karar verdi. Gece vakti tek başına o terk edilmiş malikaneye gitmek üzere yola koyuldu. Kasabanın sokakları bomboş. Sadece gece yarısı esen rüzgar sesi duyuluyor. Malikane kasabanın en uzak köşesinde yer alıyordu. Geceyi orada geçirerek hoş. Şimdi odaklı kasabanın en uzak köşesinde yer alıyordu. Geceyi orada geçirerek kaybolan adamı izleyeni bulacaktı. Malikanede her şey kararmıştı. Kapılar gıcırdayarak açıldığında içeriye soğuk bir hava geliyordu. Kerem elindeki lambayı sallayarak etrafı inceledi. O eski taş duvarlar yıllardır kimse tarafından temizlenmediği için yosun ve sararmış yaprak vardı. Havanın ağır olması içerideki korkutucu sessizliği daha da derinleştiriyordu. Bir süre ilerledikten sonra Kerem eski bir odada büyük bir kitaplık buldu. Kitapların çoğu yıpranmıştı. Ancak bir kitap dikkatini çekti. Kitap eski deri kapaklarla kaplanmıştı ve üzerine neredeyse silinmiş yazılar vardı. Kerem kitabı açarak okumaya başladı. İçinde bir zamanlar kasabanın eski malikanesi içinde yaşanan bir lanet kucakladıklarından ve bir gün geri döneceklerinden bahsediyordu. Dedem odaya bir şeyler hareket etmeye başladı. Sanki görünmeyen bir ev Kerem'i izliyordu. Birkaç sayfaları canından çevirmeye başladı. Bir fısıldama arkasından duyuluyordu. Kerem yavaş tahtasına döndü. Hiçbir şey görünmüyordu. Ama sonra kitaplık yavaşça yerinden kaymaya başladı ve ardından eski bir merdiven belirdi. Merdiven aşağı doğru iniyordu. Kerem bir gün bir gün bir süre tereddüt etti.
Fakat kaybolan adamın burada bir iz bırakmış olabileceğini düşündü. Merdivene adım attı ve aşağı inmeye başladı. Derinliğe indikçe hava daha da soğuklaşıyordu. Bu an Kerem bir çığlık duydu. Aa! Çığlık sanki bir yerden derinlerden geliyordu. Bir anda her şey karardı. Daha atarken bir ellerin aradığını hissetti. Çığlıklar tekrar yükseldi. Ama bu sesler yalnızca kaybolan adamın değil, geçmişteki tüm kaybolanların çığlıklarıydı. Kerem bir anlık boşlukta kayboldu. Ardından gözlerini açtığında kasabaya geri dönmüştü. Her şey normal gibi görünüyordu. Fakat halk onu tanımıyor gibiydi. Zeynep'in yüzü çok farklıydı. Ama o Kerem'i tanımıştı. Zeynep yine ona yaklaşarak "Sen burada olamazsın. Buraya gelmeyecektin" dedi. Kerem kasabaya geri dönerken Nalan'ın malikanesi çözmeye bir adım daha yaklaştığını fark etti. Ama kasaba halkı bir gün onun kaybolacağını biliyordu. Zaman geçtikçe Kerem'in de kaybolduğu yakın olduğu anlaşıldı. Evet arkadaşlar, bu hikaye bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Seviyorum.